Tikaena kuti miyala pa Chingerezi asayansi amayitchula kuti asteroid, ndi imene imapezeka m'malere yomwe ija imene imafotokoza dzulo dzana komanso tsiku lina ndinafotokoza pona kuti mwambamo muli mwala umene ukutchedwa kuti apophis, umene asayansi akutiuza kuti udzayandikira dziko lapansi 32,000 km mchaka cha 2029 pa 13 April. Pamene ndimafotokoza nkhani zimenezi, ambiri samamvetsetsa kunena kuti zingatheke bwanji miyala kupezeka m'malere. Ndi chifukwa chake lero ndinaganiza zoti tiunikirane pang'ono. Zaka 4.6 billion zapitazo, pamene solar system imayamba, panali planet imodzi imene alephera kupangidwa. Zimenezi zinachitika chifukwa chonena kuti planet Jupiter inali ndi gravity force yamphamvu kwambiri. Zimenezi zinachititsa kuti planet yonse iphwasuke ndi kupanga miyala yotchedwa asteroid. Kuyambira nthawi imeneyo nkudzafika lero, miyala imeneyi imangozungulirazungulira komanso kuyendayenda m'malere. Yambiri imapezeka mbali ya Jupiter, Mars komanso dzuwa. Dziwani kuti malo amene kumapezeka miyalayi ndi kutali kwambiri poyerekeza ndi dziko lapansi, almost 400 million kilometers distance. Yambiri ndi yaying'onoying'ono, ngati mmwambamu muli miyala yayikulu kwambiri komanso yoopsa ndi folo yokha. Asayansi amati akapeza chinthu china chake amachipasa dzina. Ndiye iwowo atapita mmwambamu anapeza miyala yoposa 1.9 million ikungozungulirazungulira. Ndisaine kuti amapita, koma amatumiza ma spacecraft amene amapita kumeneko ndi kumakajambula. Ndiye through those samples amadziwa kunena kuti mwambamo muli chakuti, mwambamo muli nyenyezi, mwambamo muli chakuti. Ndiye spacecraft imeneyo inapezanso kunena kuti mwambamo muli miyala yochuluka kwambiri yoposa 1.9 million imene imangozungulirazungulira. Koma mwa miyala imeneyi pali miyala folo yayikulu komanso yoopsa. Oyamba umatchedwa kuti Ceres, umene ndi waukulu kuposa ngakhale dziko la Malawi, 2.7 million square kilometer, pamene dziko la Malawi ndi 118,000. Palinso miyala ina itatu yayikulu kuposa dziko la Malawi, monga Pallas, Vesta komanso Hygeia. Ndi mafotokoza zimenezi kuti anthu ena amvetsetse za asteroid. Tikamanena kuti mwambamo muli miyala, anthu ena akumaopa chifukwa kuzoona za chilendo. Koma mudziwe kuti izi si za chilendo. Amene aphunzira physics and astronomy akudziwa chimene ndikutanthauza. Koma enanu amene mukufuna kumatsutsa pogwiritsa ntchito malemba a Bible zikuchedwetsani, because this is not Bible knowledge.